vwala, nou kontinyen avek nou progranm ozordi bomaten isi lo SBC 1. Mersi pour gard sa randevou avek nou. Ben, parey labitid, dan nou dezyenm erdtan, nou annan nou topik konversasyon e parey mon ti'n dir pli boner, nou pou donn en pti pe plis lenformasyon lo sa nouvo departman ki'n ganny ouver, DOI, kot DICT in donn sa platform nimerik pour sa departman zer li lo kote son bann polisi e enplimant en pti pe bann nouvo modernite ki annan pour fer avek platform nimerik ki konsern bann diferan minister e lazans gouvernman ki servi li pour kominik avek piblik, me osi pas bann lenformasyon, me pli enportan, donn bann servis nimerik nou bann kliyan. Alors, ozordi bomaten, nou konversasyon pou avek de nou envite isi dan studio. Nou annan gran plezir pour envit sekreter prensipal pour sa nouvo departman, departman lenformasyon, DOI, Miss Junilika. Bonzour, PS, konman sa va? Bonzour, Miss Sylvie, byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. E mon osi annan obor li, sorti DICT, e sa se Msye Kevin Marie, ki li i Principal Analyst Programmer, Software Development Section, Department of Information and Communication. Bonzour, konman sa va? Bonzour, Sylvie, byen, mersi. En plezir pour avek zot ozordi granmaten, e of course, nou pou ganny bokou, bokou lenformasyon. Savedir ou annan tou drwa pour partisip dan nou konversasyon. Donk, ankouraz ou, anefe, 288 89 89, sa nimero ki ou kapab swa SMS nou, ousinon WhatsApp nou isi kot SBC, nou ava pas nou kestyon pour donn ou plis lenformasyon lo sa nouvo devlopman. Alor, avan ler nou al dan tou sa la, nou bezwen en pti pe aksyon ozordi. PS, bonzour. Ou routin matinal, ki mannyer i ete? Dite, kafe, delo, ki mannyer ou konmans ou lazournen e keler ou konmans ou lazournen? Sylvie, mon pa en dimoun ki ou pou war mon pe konsonm gran keksoz dan bomaten. OK. Mon lev ase granmaten. Wi. Pour konmans mon routin. Wi. Me selman nek dan bann 10 er ki ou pou war mon pe konmans servi en keksoz vreman. E ler ou servi, ki ou preferans? Ou mon pou al lo kafe, mon pa en tea person. Dile, disik ousinon ou kontan kafe nwar? Non, mon kontan li nwar. Nwar. Wi. OK, all right. En pti pe for selman, en? Wi, definitivman. E dan lazournen, konbyen nou servi? Mon, en tas pa ase pour mon lazournen. Zis en lazournen. I fer tou keksoz reste alert. OK. Apre, apremidi, nou pran en pti dejene. Wi, sa va. OK. All right. Lo kote Kevin, Kevin? Delo, mon konmans mon lazournen 5 er. 5 er bomaten? Wi, Takamaka. En pti pe bomaten. Ah, OK. Konmsi, mon pa anvi dir, ah, OK, me selman i make sense. Yeah. Me selman ou pa ganny bokou trafik, non, Kevin? Letan i annan lekol, bokou trafik, selman letan napa, semen i flo. So, konmsi la, 5 er bomaten la, ou leve, ou pe desann la, ou annan, ou tonm dan trafik? Letan i annan lekol, annan de ler dan 6 er en kar, ou kapab konmans ganny trafik Au Cap, semen i bouze. Kevin, me selman avan ler ou al dan sa trafik, mon konnen definitivman, probableman, ou pran en pti breakfast dan granmaten, ouswa ou fer tou keksoz dan lofis? Delo, zis delo, mon ale. Zis delo? Wi. Ou fer sel tenir la, ziska keler? Ziska ler mon bann premye meeting i fini, dan bann 9 er 45 koumsa, la mon ava gete kwa ki mon kapab manze. E ler ou regarde, ki ou preferans? Preferans? Pour kick sa lazournen, konmsi kick start sa lazournen? Dite kler. En pti dite kler? So, mon konmans avek delo dan bomaten, epi mon al lo en dite kler. Zis pour netwaye byen normal, epi midi mon ava byen manze. Apre ler midi ou ava lunch. E ou, you know, mon bezwen demann dimoun, i annan dimoun i prefer bann dite enfizyon avek sa bann fri ek le, me selman i annan dimoun i kontan son pti dite kler sete. So, i annan enn, mon ti ganny Sri Lanka, not to be bougie, but mon ti ganny kado. En ta pake, so mon kit li dan mon lofis, and mon fer li. I apel green tea. OK. So, ou apresye li? Wi, wi. Savedir pour bann ki pe rod green tea dan lofis, konnen Kevin ki annan dan son tirwar, i annan en kantite, e pare pour partaze. Ozordi bomaten, medam e mesye. Alor, nou kontinyen konversasyon. PS, vitman, en sanzman, en, portfolio pou ganny, in ganny remete avek DOI. Petet en pti pe, kwa sa DOI e ki son rol e responsabilite anba sa minister pour Departman Lenformasyon? Mersi, Sylvie. Annefe, DOI i sinifye Departman Lenformasyon, Department of Information. I pa en departman ki nouvo per se, me selman dan lansyen ladministrasyon i pa ti pe operate konman en full department. Me son portfolio ti reste anba lofis Vis Prezidan, ki ti pe more or less annan oversight lo bann fonksyon ki pou tonm anba sa ki nou apel Department of Information. Me avek nouvo ladministrasyon, zot dan zot stratezi, zot in met sa departman konman en full-fledged department avek en PS. Sa dan en mezir pou kordin, siport e ranforsi sistenm kominikasyon gouvernman. E nou annan sa manda, sa rol pou devlop bann polisi, standar ki annan pou fer avek kominikasyon e lenformasyon li menm. E la nou dir kominikasyon e lenformasyon, kominikasyon e lenformasyon avek lekel? OK. Kominikasyon i tou lenformasyon, kominikasyon ki annan pou fer avek servis ki gouvernman pe ofer. Sa i a nou bann sitwayen e manm piblik an zeneral. E internally, ant bann diferan minister osi, eski sa i tonm anba zot portfolio? Wi, wi. Nou annan sa oversight pouvwar konteni, parey mon'n mansyonnen, kordinasyon, asire ki bann konteni ki bann MDAs, sa ki nou apel bann minister gouvernman e lazans ki pou gouvernman, asire ki annan sa sinerzi e ki zot reste an liny avek lalwa ki an plas pou akse avek lenformasyon. E ki lenportans sa i annan anba en gouvernman, en departman lenformasyon, sirtou parey ou'n dir, pou fer sa senkronizasyon e asire ki lenformasyon, ki lenportans i vedir pou en gouvernman sa? I fasil pou dimoun konpran bann fonksyon, anmenn sa sinerzi, more or less, dan diferan servis ki gouvernman i annan pou ofer avek bann manm piblik. E zot osi bezwen kapab vwar zot lekor e donn zot partisipasyon dan devlopman nasyonal zot pei. Savedir Departman Lenformasyon i anmenn sa klarite dan fonksyon tou bann servis ki gouvernman pe ofer a son bann manm piblik. PS, mon apresye ki annan dimoun ki pe partisipe ozordi bomaten. Mersi pour zot bann kestyon. Si mon kapab vitman fer sa en antrak, mon krwar petet i relye avek sa ki ou fek fini dir. Lo kote en pti pe parey, mon konnen lontan nou ti annan dan bann diferan minister sa bann complaint box, bann suggestion box. Eski sa platform i vedir ki sa osi i pwen demarkasyon kot piblik i konnen en one-stop shop, mon vini la, mon plas mon sizesyon, ousinon mon konplent ki i pou ganny deal avek? Definitivman, kekfwa pli tar ler nou ti pou al dan bann detay, bann sanzman ki pe arive lo sa ki nou'n hand over yesterday, nou'n pran laba pour son maintenance. Mon ti pou al en pti pe an detay lo ki pe ofer nou bann manm piblik. Avek nouvo ladministrasyon e zot vizyon pour bouz sistenm gouvernman an servan bann keksoz nimerik pour lenformasyon, in osi annan bann sanzman si bann manm piblik i azour avek bann website ki deza pour bann departman e minister endividyel, kot zot pe ensure ki i annan sa complaint box ki ganny enkli lo zot bann sit pour fer sir ki i annan partisipasyon piblik lo bann komanter piblik, lo bann servis ki zot pe ofer, ouswa pour demann klarite. Me selman an se ki konsern sa egov.sc ki Departman Lenformasyon pou pe zere, nou osi nou annan sa seksyon dan ki piblik i kapab anvoy zot konsern, donn zot kontribisyon dan swa pour amelyor servis, ouswa okenn rekomandasyon. E sa i ava ed nou as ki nou bouz devan e amelyor sa servis. Petet Kevin, lo zot kote, lo kote DICT, petet manm piblik pe dir, be tousala, all along, ti tonm anba zot, zot ki ti pe zer sa platform, et cetera. Annefe, dan tou son splander, ki vedir prezan pour DICT, nou'n rann en porsyon responsabilite sa portal avek en lot departman. Mon kapab dir, prezan, zot, ki zot rol e responsabilite la, prezan, pour DICT? Nou rol i plis technical. So, nou ki'n devlop website from initiation from Department of Information and the Vice President himself. So, la nou rol i reste technical. And I stress on technical akoz ler ti ganny kree an 2012, mon pa ti ankor zwenn DICT, mon ti ankor dan S3, mon krwar. So, ler ti ganny kree all this way back, nou ti kree en platform ki nou ti krwar nou kapab maintain tou keksoz, met content kontinyelman, tousala. But sa ki nou'n war, i pa keksoz fasil pour nou. And mon pa konnen si lo kote human resources was a bit of a struggle, but pa ti ganny maintain, like, in the long term. Ler ti'n konmanse, ti pe byen ganny maintain, but apre pa'n ganny maintain in the long term. So la ki arive, nou pou reste technical, any updates, parey bann complaint box ki pou mete dan fason digitally, sa bann nou ava fer lo kote technical. Lo kote content, lo kote ki mannyer pour zer sa platform, ki mannyer pour improve, tousala, sa pou ganny fer par Department of Information. So DICT technical, DOI provides the content. DOI PS, eski i pou provide content pour tou bann diferan minister, ou i one stop kot tou lenformasyon i antre e i ganny poste lo diferan portal sa bann diferan minister, ou sinon eski sak minister pou annan son responsabilite, son responsible person, parey nou dir, pour fer sa louvraz, e zot pou overview? Wi. Sa i tre byen ki mannyer ou'n eksplike lo ou dernyen finisyon. DOI li menm li, i pa pe met konteni in terms of pour tou sa bann MDAs. I deza egziste sa ki nou apel bann PROs, bann Public Relation Officers, ouswa bann zofisye lenformasyon ki pe deza zer sa, zot bann diferan platform. Se ki DOI pou fer li, i pou fer sir ki zot reste azour. Savedir i en kordinasyon ki tou MDAs i bezwen fer sir ki zot sit web i azour avek zot lenformasyon pour zot, me li DOI i pou manage sa central hub ki sa egov.sc, kot dan plas ki en dimoun ti pou ale pour al search en website endividyel, sa ki egov.sc pe ofer zot, i vin dan egov.sc pour ou akse tou lezot departman gouvernman. E nou, nou responsabilite i fer sir ki sa bann departman gouvernman zot pe reste azour avek zot bann konteni, e fer sir ki lenformasyon i kler pour bann manm piblik ki bezwen akse sa bann servis. PS, ler nou dir konteni, bokou fwa i annan petet dimoun ki, i annan lekspektasyon piblik an deor ki nou bezwen rekonnet. Petet lo kote en platform ki reprezant en minister ou sinon en lazans, ki kantite konteni ki sa bann MDAs i obligatwar pour zot mete, eski zot sipoze pe poste toulezour, en pti pe ki mannyer zot pe overview, parey nou dir, pour annan osi sa konponan suggestion or complaints ki piblik i kapab anmennen. Akse avek sa bout, eski i pou tonm anba DICT? Se Departman Lenformasyon ki pou resevwar sa bann konplent, kot nou pou analize, refer back avek sa bann lenstitisyon konsernen, sirtou si i konsern zot servis, ouswa lenformasyon ki pa kler. Ler nou pe koz lo konteni ki obligatwar, sa i enkli zot bann manda, bann rapor anyel, sa i bezwen fer sir ki pe feature. Me selman apre i annan osi bann aktivite, nouvo polisi ki pe ganny enplimante. Manm piblik i bezwen dan en fason kler kapab konpran kisisa sa bann polisi e ki mannyer i afekte zot. E se bann MDAs endividyel ki pou kapab promot e donn leklersisman lo sa bann diferan polisi ki konsern zot bann departman konsernen. E nou'n war kot i osi annan serten bann website kot petet i annan bann lenformasyon ki pa updated, nimero telefonn ou sinon bann diferan lezot laspe. Tousala, eski i annan en deadline, ouswa eski in fini ganny update, ou sinon eski i annan en dele letan bann MDAs pou annan pour zot met tou zot keksoz updated, azour, e ki fer ki ler i ganny demare, tou keksoz i ansanm, tou dimoun i on the same page, parey nou dir? Sa legzersis in fini ganny fer, annefe. Pandan ki ladministrasyon anba, pa ladministrasyon per se, me anba Minister Lenformasyon ki nou Vis Prezidan in pous sa linisyativ pour revwar bann sit web, pour met nou anliny avek lobzektif nouvo ladministrasyon, tou bann MDAs ti ganny enformen pour dir zot bezwen revwar zot bann sit web. I annan ki zot sirfas ti nouvo, savedir zot ti'n fek revamp, ouswa zot ti'n fek kree, so zot en pti pe pli azour. Me i osi annan bann departman ouswa bann minister ki ti outdated, e zot in konmans en legzersis pour revwar tou zot bann sit web. Savedir sa ki ou'n demann mwan la i deza an mars, e nou pe antisipe, i annan serten retar avek bann devloper akoz pa tou ki DICT i i devlope, i annan ki outsource bann devloper pour zot bann website, e menm pour maintain zot bann website, i bann endividi prive. Wi. So, i annan en pe delay, onetman, me selman nou pe pouse pour ki at least milye lannen, tou bann sit web gouvernman i azour avek sa ki nou pe met li konman en standar, e zot annan bann lenformasyon ki obligatwar pour manm piblik kapab akse. Eski la prezan sa bann MDAs ki annan bann ki prive, zot pou bezwen retourn dan laspe gouvernman, lo kote internally zot pou zer zot prop, ousinon zot annan tou drwa pour zot kontinyen avek bann sekter prive ki kapab ofer sa servis? Malgre bann sekter prive, i annan ki pe outsource, parey mon pe dir ou, se pa DICT ki pe devlop li from scratch, me selman se DICT ki annan, ki oversee zot rezistrasyon. Wi. Savedir zot pa pe fonksyonn lo zot tousel, e gouvernman napa en lizye lo zot bann konteni, me selman pour devlop zot lizaz, sa zot rod en devloper prive. E i annan bann minister ki zot menm zot manage zot bann konteni, e i annan ki rod sa bann devloper osi pour ed zot manage zot bann konteni. Me selman ler nou pe mazin dan long term, e osi pa tonm anba nou manda pour donn lekspertiz, ankadre bann PROs, pour zot kapab, otan posib, kapab zer zot prop website zot menm. Savedir nou pou provide en lankadreman dan lefitir pour asire ki bann PROs i annan sa rol pour zot kapab manage zot bann konteni, dan plas outsource li. Zot pou pli byen kapab annan sa kontrol. E sa i pli fasil. E reste azour tou. Cost effective osi tou, si nou kapab dir, en. Sa va. Definitivman. Alor, nou kontinyen nou konversasyon ozordi bomaten. Nou pe fer en konversasyon avek Departman pour Lenformasyon. Ou dan lakour, ou annan sans pour partisip dan nou konversasyon, 288 89 89, i sa nimero ki ou kapab swa SMS, swa WhatsApp, pour partaz en pti pe ou sizesyon, ousinon si ou annan kestyon pour ganny en pti pe leklersisman lo sa nouvo sanzman ki pe arive ozordi bomaten. Medam e mesye, mon annan en kestyon ki'n antre, bonzour, OK, bonzour, eskize. Bonzour, mersi pour ou kestyon. Sistenm peyman nimerik lo bann website gouvernman, eski nou pou ekspekte plis sa bann servis koumsa? PS? Yes, sa i sa vizyon ki nou pe antisipe, me i reste pour vwar how far ki nou pou ale avek potansyel pei pour nou bouz dan sa sistenm nimerik, me selman sa i vizyon pour asire ki one stop shop pour tou servis. OK, yeah, mon krwar ou kestyon in ganny reponn, ousinon, of course, ou kapab redemann nou en kestyon ozordi bomaten. Pour sa enn progranm, nou pe koz lo sistenm nimerik, egov.sc, ou kapab ganny akse avek tou, si mon pe konpran byen, PS, tou bann minister pou anba sa website, e ou kapab klik lo la, al dan sa enn portal respektif. Kevin pe sakouy latet, mon pa pe tro mal debrouye, Kevin, ozordi bomaten, en. Klik lo la, lo sa enn ki ou anvi al lo la, e ou ganny akse avek sa website pour sa minister respektif. Yes. Mon konnen ki ler nou koz lo maintenance, en, nou kapab met kantite konteni ki nou le, me selman at the end of the day, maintenance osi i enportan. Mon konnen ki zot in dir avan, resours imen ti en pti problenm, petet en pti pe overload of work, konmsi koze nou kapab dir. Mon pa ti la, so mon pa tro kapab dir, selman that's what I've understood. That's what you've understood. Yes. But now, how are we with this change? Akoz la nou'n anvoy en bout lo en lot departman, lo kote DICT, mannyer nou ete, lo kote resours imen? Lo kote DICT, we learn from what we have done before, so we always improve. So lo kote technical, hardware, software, tou sa la in ganny improve, so nou fer sir ki nou maintain kantite dimoun ki nou ekspekte. E osi nou pran anmas analytics in regards to kantite dimoun pe access sa website, kalite link zot pe al lo la, lo sa website. E fason ki nou kapab servi sa lenformasyon pour kapab improve website. OK. So, zot pa bezwen vreman kontinyelman pe donn nou feedback, feedback. Nou osi bezwen fer nou fason stratezik pour kapab donn zot en servis ki pli byen. So, lo kote maintenance, we are proactive. Yes. So, nou fer sir ki nou donn sa ki neseser avan ler zot demande. Lo kote networking, mon konnen petet i annan dimoun sa dir, oparavan ti annan en pe problenm, i annan problenm network, up and down. Netwayaz network gouvernman, lo kote bann emails ki petet nepli annan relevans, Eski nou pe fer en deep clean konmsi koze pour aranz en pti pe network? Sa i en keksoz ki louvraz DICT, lo kote networking section, lo kote data center, lo kote support, tousala. So sa i louvraz ki bezwen kontinyelman pe ganny fer. I pa keksoz ki nou konmans sa lannen. Depi ler sa seksyon i ganny mete, sa i son louvraz pour fer. Si parey si en dimoun i nepli dan en pos, son email address i sipoze ganny tire. Si network i down, nou bezwen fer sir nou aranze. So sa i bann keksoz ki dan louvraz pour ganny fer. So i kontinyelman. En monitoring job, sa i vedir. Yes. All right, medam e mesye, ozordi bomaten, zisteman, parey nou dir pli boner, nou pe koz avek Departman Lenformasyon e sa portal gouvernman, egov.sc, i sa landrwa kot ou kapab ale. Nou pou donn ou akse avek sa QR code kot ou kapab scan, regard en pti pe. Familyariz ou lekor, i enportan, PS, pour nou familyariz nou lekor avek, sirtou, ki lenportans piblik, ki lenportans i annan pour piblik pour familyariz zot lekor avek sa tel website? Well, i dan zot benefis, anefe, ou konnen, i apez en pe sa fristrasyon e kekfwa gaspiyaz letan ki zot santi zot gannyen ler pour akse bann servis gouvernman. Alor, i ava enportan pour zot ale familyariz zot lekor parey ou'n mansyonnen, e practice makes it better. I fasil, par egzanp, pour ou kapab vwar kote ki ou bezwen ale pour serten servis e what egov.sc pe aktyelman ofer zot. E kekfwa pour mwan azoute, Sylvie, i pa zis kekfwa pour servis piblik, akse servis gouvernman. Sa egov.sc i osi en platform edikasyonnel li, en. I vin en platform edikasyonnel pour bann etidyan. Akoz ki mannyer in ganny devlope la, sak minister i klerman endik bann lenstitisyon ouswa bann lezot departman ki tonm anba sa parent ministry, dan son fason ki in ganny striktire. So, i ava fasil pour zot ler zot pe fer zot bann resers, si ou pe rode lekel kekfwa bann departman ki tonm anba lofis Prezidan, lekel ki tonm anba tel, tel minister, ki mannyer in ganny design, i straightforward, i user friendly. E vwala, kot ozordi bomaten osi, nou'n ganny akse avek sa QR code ki nou pou prezant avek ou dan lakour. Ou kapab retir ou telefonn, la vwala, nou prezant ou egov.sc. Parey nou dir, Departman Lenformasyon, nou osi annan DOI avek DICT, de lazans ki pe zer sa platform. Enn lo kote teknikal, me osi enn lo kote polisi pour asire ki ou dan lakour ou ganny akse avek lenformasyon azour, avek tou bann devlopman ki pe arive dan gouvernman. Pas lenformasyon senp e pour osi nou zanfan, parey nou dir, ki pe grandi, parey annan de ler nou al dan bann assessment, dan bann egzamen, i demande lekel minis pour tel departman, pour tel minister, e ou ava azour, ou ava konnen, me osi pour ou ki pe servi bann servis piblik, ou kapab ganny akse avek sa bann lenformasyon pour konnen ki departman ou pou ale, ki keksoz ou pou fer, bann forms PS osi. Nou pran akse avek lo bann diferan website. Wi, wi. Akoz i annan bokou bann forms ki petet piblik i ti a kontan ranpli avan ler nou antre dan lofis. Ou pa pou vwar li, biznes, konmsi koze. Kekfwa nou kapab met li konman bann resours, me selman kekfwa pour akse bann form endividyel ki konsern MDAs endividyel, sa ou pou al lo son website pour ou akse sa bann form ki ou pe rode. E nou pe ensure ki i annan sa pour piblik ganny akse avek, en? Wi, wi, nou pe egzize, yes. All right, ozordi bomaten. Alor, eski ou anvi konnen en pti pe plis lo yer sa lansman ti ganny fer, konman petet en pti pe reaksyon bann diferan MDAs, PS, avan nou al dan sa pti video yer, lo kote lansman, petet en pti pe reaksyon bann diferan MDAs anba gouvernman? Mon krwar in byen ganny akeyir, lefe ki keksoz ti en pti pe eparpiye, zot santi pour dir la nou pe fonksyonn konman en sel gouvernman, avek en bi pour kit nou sitwayen enformen. E la zot annan Departman Lenformasyon ki oversee en pti pe zot bann website pour donn zot sa gidans, asire ki tou dimoun i lo menm paz. E vwala, medam e mesye, ozordi bomaten, yer ti lansman ti ganny fer, e vwala kot nou prezant zot en pti video pour ganny en pti pe konpran ki mannyer sa lansman ti ale. Pour 50 an, Sesel in grandi, en nasyon fyer e rezilyan. Anmezir ki Sesel in evolye, lafason ki gouvernman i konekte avek son pep in evolye osi. Dan lepase, i ti souvan demann letan, deplasman e pasyans pour trouv serten lenformasyon oubyen servis. Parfwa, i ti vedir espere dan laliny oubyen rod paz par paz pour en sel nimero. Lenformasyon pa ti toultan fasil pour trouve. E menm ler ou ti esey sa ansyen sit web, i pa ti toultan azour e i ti kapab difisil pour servi. Ziska aprezan, nou prezant ou nouvo versyon sit web Gouvernman Sesel ki'n fek ganny renouvle, modern, aksesib e azour. Tou sa ki ou bezwen dan en sel landrwa: kontak, servis, form ek lenformasyon. Disponib nenport ler, nenport landrwa. Atraver sa sit web, ou pou kapab rod bann email ek nimero telefonn bann departman gouvernman, fer kalkilasyon taks, reste azour avek gazet ofisyel e plis ankor. Fasilman aksesib nenport landrwa, dan biro, kot lakour e partou kot ou pou kapab bezwen li. Vit, senp e fasil pour servi pour tou sitwayen, pe enport zot laz e konpetans teknik, pour asire ki ou toultan konekte avek bann servis ek lenformasyon kle. Sak departman, sak servis a ou dispozisyon, nenport kote e ki ler ou bezwen li. En prezans nimerik pli for pour en gouvernman pli konekte. Anmezir ki nou selebre 50 an lendepandans, nou avanse avek konfyans ver en nouvo lavenir nimerik pour tou Seselwa. Akse servis gouvernman avek zis en klik. Vizit sit web Gouvernman Sesel ozordi. Vwala, nou kontinyen nou konversasyon ozordi bomaten. Pour ou ki pe mazin ganny en pe plis lenformasyon lo sa nouvo portal pour gouvernman, egov.sc, i sa landrwa kot ou kapab ale, sa website kot ou kapab ale, ganny akse avek tou lenformasyon ki baze lo bann diferan departman gouvernman, bann minister, etsetera. Ou a ganny zot lenformasyon, ou a klik e ou ava antre e ganny akse avek zot website. Petet en pti pe lo sa portal, zis pour note, DICT i ansarz lankadreman teknikal. Wi. Tou teknik. E lo kote DOI, zot ankadre tou bann laspe polisi. Wi. PS, petet en pti pe lo la, mon annan Rolly, Rolly, bonzour. Mersi pour zwenn nou, Rolly, dan nou konversasyon. Mon annan Rolly ki dir, "Hi, good day to you all. Sa nouvo devlopman i tre bon, me what's annoyed me all along is that there is a concern, the contact us prompt our queries are franchement ignored most of the time akoz en tel attitude towards the public. If we could have an answer." Mon prezimen PS ou'n dir pou aranze sa, en? Wi, nou pe antisipe ki pou aranze akoz bann complaint i vin kot Departman Lenformasyon. E nou, nou annan sa rol, akoz nou pe anvi ankouraz partisipasyon piblik nou, en, dan sistenm gouvernman, gouvernans. Wi. Sa, alor, i tre enportan pour ki ler piblik i annan inquiry, i ganny en larepons lo sa inquiry. Wi. Si nou kapab azoute, PS, konbyen letan manm piblik i bezwen espere avan ler i ganny en repons? E petet zis pour azout lo sa kestyon la, ou dir koumsa zot pe verifye, pe monitor en pti pe. Eski lobligasyon DOI pour reponn sa bann queries, ou sinon, parey Rolly in dir, lo kote, wi, contact us, eski i lobligasyon DOI, ou sinon i lobligasyon sa bann minister endividyel, e atraver zot bann zofisye pour ensure ki zot pe reponn e monitor sa bann inquiries ki piblik i anvoye? Lefe ki sa bann sit web, zot osi zot pou annan zot bann chatbot, konmsi sa bann chatbot ki pou pe reponn, resevwar bann inquiry endividyel. Wi. Savedir pou annan de diferan fonksyon la, en. I pou annan inquiry ki pe antre direk kot Departman Lenformasyon, e nou, nou pou egzize pour ganny at least 2 semenn. Mon konnen kekfwa bann dimoun ki pe ekoute pou mazinen i bokou letan, me selman ler ou pe fer ou due diligence pour verifikasyon, sirtou si nou napa zis en minister, e si inquiries i bokou, at least 2 semenn ki a permet ou ganny en larepons. Me selman si ou larepons i pare pli boner, as soon as ki posib, sa dimoun i resevwar en acknowledgement premyerman, ki sa konplent in ganny resevwar, e pli tar ganny en larepons lo ki mezir in ganny pran baze lo son konsern. E osi annan sa rol kot bann MDAs endividyelman, baze lo zot bann inquiries ki zot pou gannyen, nou pe antisipe ki zot osi zot etabli en prosedir, en standar an plas lo ki fason zot pou kapab reponn bann manm piblik. Nou pa pe anvi kit bann manm piblik ki annan konsern hanging. As much as possible, malgre parfwa larepons ki zot pou gannyen pa pou touzour fezab, me en larepons ouswa en acknowledgement i enportan. Savedir nou kapab dir DOI pou egzize, en measure, wi. Wi. Nou pou egzize. Eski zot annan en monitoring, fason ki zot monitor tel minister in ganny tel inquiries, e ladan i reponn tel kantite, e ladan tel kantite, zot status sa bann inquiries? Sa i pou atraver zot bann PROs ki pou bezwen pe kit en database lo kantite inquiries ki zot in resevwar, e ki kalite inquiries, akoz i posib i annan inquiries ki konsern servis, konteni lenformasyon, i ava en database pour nou kapab etabli ki bann kalite konsern ki piblik i annan pour nou kapab propoze amelyorasyon. Wi. Yes. E zot, zot pou monitor sa bann zofisye? Wi, akoz se nou ki annan oversight lo sa bann PROs, lerla i annan zot bann rapor ki zot pou bezwen pe kapab submit avek Departman Lenformasyon. Me internally, dan Departman Lenformasyon, annan en zofisye ki nou'n etabli, nou'n donn en pozisyon pour li annan sa oversight, ensure ki sa bann keksoz pe ganny dealt with. Apard, of course, lo sa sistenm nimerik, ki sa platform ki manm piblik in ganny akse avek, nou konnen la 50 an lendepandans pe vini e diferan bann minister pe partisip dan sa expo. Petet kestyon ki manm piblik pou demande, eski zot pou dan expo, eski manm piblik i kapab vini, fer konversasyon avek zot, petet ganny akse e eksperyans petet sa nouvo portal dan expo? OK. Lo kote Departman Lenformasyon, wi, nou pou dan expo avek nou e-gov.sc definitivman, pour bann dimoun kapab pli byen ganny eklersi lo ki about e ki bann servis ki zot kapab akse, ki a zot disponibilite pour zot akse, ki fason pour zot akse sa bann servis. E Kevin, an term DICT, mon konnen sa bout teknikal i avek zot. Desantraliz zot servis kot zot ete, pas dan bann diferan minister, regard en pti pe, la zot pou annan plis petet sa posibilite pour fer li. Eski zot annan en plan travay pour pa zis minister vin kot zot, me zot osi vin kot bann minister? Mon konnen dan bann diferan minister, i annan bann IT departments, me eski zot pe vin proaktiv pour vin en pti pe dan bann diferan minister, regard en pti pe, petet osi training lo nivo bann lekspektasyon ki DICT i annan anver sa bann departman endividyel IT dan bann minister respektif? So, manda DICT i pour digitalize bann prosedir gouvernman. Yes. So, si en departman i napa en website, nou ankouraz zot pour annan sa website akoz zot annan bann lenformasyon relevan ki zot bezwen donn manm piblik. So, nou ankouraz zot pour fer sa, and parey PS in dir, any outsourcing of websites, i pas kot nou, ki nou, nou fer sir ki dimoun ki licensed pour fer website pour sa minister, departman oubyen agency. So, we are proactive, as you said. Nou toultan ankouraz zot pour annan en digital mindset in regards to zot bann prosedir. So, sa nou fer sir nou fer. E osi dan expo nou pou la pe montre bann product ki nou, nou fer, ki annan CID, ki the Digital National Identity, ki li i fer piblik authenticate or servi e-services ki gouvernman i annan. So tou bann servis ki nimerik ki gouvernman i provide, zot kapab access li through CID. And si zot vin Expo, nou ava eksplik zot en pe pli byen lo ki mannyer pour fer sa. So, we are proactive, we are providing the tools that they need pour zot kapab akse a bann servis ki digitalize, ki bann ministries, departments and agency i provide. Eski nou pe bouz, PS, petet, mon pa konnen si byen pour mwan demann sa kestyon. Mon kontan ki Kevin in fer resorti CID, lenportans CID, ki rol i pou zwe dan sa nouvo devlopman, nou pe bouz digitally, parey nou dir, whether we like it or not, i fason ki lemonn pe evolye. Rol CID, zis pour, wi, petet, Kevin, rol CID dan tou sa la? So, CID i en digital identity. So, ou idantite nimerik. So, that's purely what it is. So, ou annan ou kart idantite, i annan menm relevans avek ou kart idantite. Prezan sa ki azoute lo en CID, i donn ou benefis pour kapab tranzakte avek bann servis online. Ki nou, nou'n vin avek sa lide, e nou pe provide li. E osi, tou sa ki nou'n koz lo la ozordi, nou anvi fer sa, nou anvi fer sa, nou anvi fer sa. Lo kote DICT, nou bezwen fer sir we move forward securely. So, CID i sa fason pour nou kapab fer sa bann sanzman in a secure way. Akoz letan ou, let's say nou zis met en registration koumsa menm, ou ale, ou register ankor, register ankor, register ankor, and dimoun i met bann password ki pa secure, tou ala. So, CID i provide sa bann prosedir pour zot kapab fer sa bann keksoz en pe pli an sekirite. So, sa main role CID. And avek en CID ou kapab renew ou vehicle license, so ou patant pour transpor, dan plas al kot SLO, ou actually kapab fer li online, ou kapab rod en birth, marriage, and menm death certificate online. Eski son bann servis nimerik pe mars, akoz nou, resaman nou war kot ti annan akimilasyon kliyan, sirtou kot SLA, mon konnen i annan bokou servis ki zot donnen. Chapo tou SLA, e sa pti madanm lo resepsyon, sapo, very good customer service, mon ti pa bon. Zis pour note, petet akse avek ki servis, parey mon dir ankor, i enportan, i annan dimoun pa neseserman anvi vini debout dan laliny pour fer serten bann tranzaksyon, kan i deza annan sa fasilite pour nou fer li lo sa website respektif. Eski i up and running? Akoz mon tande en letan pa ti pe marse. I up and running. OK. We'll take your word for it, Kevin, eh? Problenm ki i annan, it's in regards to sensitization. OK. Dimoun, zot pa pe tro kapab register pour CID akoz zot bezwen en lasistans. Akoz pa tou dimoun ki kapab pran en telefonn and actually fer sa prosedir registration. That's something that we learned. OK. But avek Department of Information ki annan osi sa kalifikasyon pour kapab donn sensitization, zot kapab asiste nou pour kapab konnen ki mannyer pour montre dimoun pour servi sa bann platform koumsa. E osi lo egov.sc, i annan sis pti bubbles, mon krwar i apele. Lo la i annan CID, i annan Mon Servis, epi i annan sa ki'n ganny dir dan sa launching yer, ki osi ou kapab annan akse pour bann zafer tax calculation, so on and so forth. So, it's a one-stop shop, PS, eh? It is a one-stop shop. Ki nou pe anvi dimoun i pran lavantaz. OK. Yeah. Akse sa bann servis. Why is it important? Akoz through the public usage ki nou pou kapab konnen ki mannyer pou amelyor li pli byen. Yeah. So, i neseser ki bann dimoun ganny zot CID e akse sa bann servis ki a zot disponibilite. Me en keksoz, en pwen ki'n fer sorti, mwan, i annan dimoun ki'n anvoy text, CID i pa bokou bann lenstitisyon ki rekonnet, menm parfwa ou antre dan bann lorganizasyon gouvernmantal, zot pa neseserman pe otoriz servi CID. That's why petet ki nou pe fer pour nou aranz sa la en pe? That's why DOI is a gift at the right time. OK, Kevin i vreman happy. So, parey PS in dir, zot pou manage ki mannyer sa bann departman pe donn lenformasyon. Fer sir ki lenformasyon i up to date. E nou bezwen fer sir ki departman i ganny lenformasyon neseser. So nou pou fer sir ki nou donn zot sa lenformasyon neseser pour zot konnen ki i annan CID, CID i en keksoz ki standar, i meet all the standards that's needed, PKI, tou sa la. So nou fer sir ki tou sa bann departman zot ganny byen enformen kwa sa CID, ki CID kapab ganny servi. So sa i en keksoz ki, pa dir nou ankor pe travay lo la, en keksoz ki pou kontinyen. Akoz CID tanzantan pou annan diferan update lo la, nou pou azout bann nouvo servis, so en keksoz pou kontinyen. So i en keksoz long term, kanmenm nou ti'n launch in 2022, in a system that's nationwide, that's still in its infant stage. So, i annan ankor en bon pe travay pour fer, pour nou ariv kot sa standar ki nou anvi arive, Sesel. E petet kestyon, nou pe koz pirman lo sekter piblik, me nou rekonnet ki sekter prive osi i annan en rol pour zwe dan Sesel. Kestyon, ki rol CID dan sekter prive? Yes. Annefe, sa eGov portal la. Nou, as DOI, nou annan sa mandate pour gouvernman. Me selman son servis ki pe ofer, i pa limited to the government. Exactly. I tou dimoun ki anvi akse, sa i enkli bann private businesses osi. Akoz parey Kevin in rightly met devan ki zot annan sa sistenm tax. E se zot bann businesses ki servi sa calculator more or less. Savedir, i pa limited only pour bann gouvernman, tou gouvernman, i okenn endividi ki bezwen akse servis ouswa bann prosedir gouvernman. Savedir, tou dimoun dan Sesel, enkli bann businesses. Bonzour Janine, mersi pour kestyon. Diaspora, ki nou bann diaspora rol i annan pour i fasilit en pti pe lavi bann diaspora ki an deor Sesel, nou kapab. E menm bann Seselwa ki petet pe vwayaze. Wi, akoz sa egov.sc i donn ou updated, konmsi bann lenformasyon azour lo bann devlopman ki pe arive in terms of bann polisi ki pou osi tous nou diaspora. E zot osi, si zot pe anvi konpran bann servis ki CID pe ofer, i to their benefit, akoz la, avek son launching ofisyel ki'n fer yer, Departman Lenformasyon prezan pe al entansifye son ledikasyon lo son bann usage, ki bann servis e ki mannyer ou pou akse sa bann servis, ki bann opsyon ki pe ofer ou. Se la kot bann diaspora i ava vwar zot pozisyon, kote zot sitiye, e ki mannyer zot kapab akse sa servis. PS Christina vitman i demande, eski petet nou pe mazin azout pension fund lo la, eski pension fund i lo la, non? Pension fund i lo la konman en departman. Wi. Savedir, ou antre lo egov.sc pour link direk avek sa. Wi, ou pou link direk avek zot website. Me selman pour, mon mazinen pe demann konman en servis, quick service lo sa hub. Savedir lo sa bann pti icon. Li pa pe feature la, li pour le moman, me selman si i annan nesesite, nou definitivman nou ava konsidere. Me selman pour le moman, pension fund i pou ganny akse through son website, lo sa egov.sc. La vwala, medam e mesye, ozordi bomaten nou konversasyon byen enteresan, petet pour bann ki pa neseserman en pti pe tro, parey nou dir, telekominikasyon, internet, modernizasyon, i pa neseserman ou forte, me mon asir ou ki si ou pas dan Expo, zot pou la, Departman Lenformasyon pou la, e ou a ganny sa letan, sa posibilite. Parfwa dan en pti konversasyon face to face, enteraksyon, i pli fasil, i donn ou sa, e i kapab montre ou byen kote ou pou ale, ki ou kapab fer, ou depandan lo ou nesesite, ou kapab demande en pti pe plis lenformasyon ki ava met ou azour avek ki mannyer pour servi sa nouvo portal. Petet nou pe wrap up nou konversasyon. Kevin, any last words ou ti a kontan pas avek manm piblik ki pe ekout nou ozordi bomaten, sirtou lo laspe DICT? Lo kote DICT, nou pou la pour Expo. So, zot annan any kestyon relye avek any service ki nou provide, and zot bann concern in regards to CID, zot kapab apros nou. Akoz en problenm teknikal, i kapab actually might not be technical, it might just be something that you did not understand. So, nou pou la pour kapab donn zot sa gidans. Parey ou dir, face to face is much better than talking on email. So, nou kapab asiz ek ou, montre ou ki mannyer pour register, so on and so forth. So, vin kot Expo, zot a kapab. Eski, Kevin, eski zot annan en fason pour monitor konbyen dimoun i kapab, i pe servi an se moman sa portal, sa fasilite CID? We have analytics, but it's not something that I look at every day. Okay. But from the last time that I checked, we touched around 20% of the population of Seychelles. So that's actually good in a way. But again, mon pa ankor check li for a while. So the last time I checked, it was 20%. So now it should be plus. Savedir, si nou kapab dir, dan Expo, zot pou la, zot kapab run ou through sa prosesis e set up sa ID pour sa dimoun. Yes. OK, Medam e mesye, la nou fer, pourkwa pa fer kas rikord, nou fer li vin 50, en? La nou 20% met li give and take, en, Kevin? Akoz pour 50 an lendepandans, nou challenge nou lekor konman en pep. 50% nou popilasyon i CID, konmsi nou kapab challenge nou, pa ti a nice, en? En pti inovativ, en? En inovasyon nou kapab fer la, en pti challenge, CID, pas dan Expo, Team Kevin ava kapab ed ou. PS, vitman, nou wrap up nou konversasyon. Any last words zot ava kapab dir avek manm piblik ki pe ekout zot ozordi bomaten? Mon ava demann tou bann manm piblik pour vizit nou egov.sc, partisip dan son amelyorasyon, fer sizesyon. This is for you, savedir pran lavantaz. Definitivman. PS, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Mersi pour vini. Nou'n byen koze ozordi pour fer dimoun konpran. E Kevin, oh, mersi pour vini. All the best avek zot team. E all the best to the Department of Information. Mersi pour vini ozordi pour donn nou akse avek sa lenformasyon. E parey nou dir, akse lenformasyon i vreman enportan, medam e mesye. E i pa zis responsabilite gouvernman pour fer ou azour avek lenformasyon, me osi ou konman en sitwayen, ou annan ou rol e responsabilite. Regarde, antre lo sa portal, egov.sc, i sa landrwa kot la ou latet tou ou krentif i pou sorti. Klik lo la e ou antre e ou ganny akse avek tou bann minister e bann departman gouvernman kot i a fasilit ou ganny akse avek lenformasyon, me osi bann servis ki piblik i ganny akse avek. Sa sete nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.